Hello guys, welcome back to my channel. As of the Pangawara video, more on the way to say, as I say, bye when you're on the way to say, so, Dosai Kumao, Majiki Dosa, so, Papa Janala, happy Dosai. भाइले चंग उडाउने नि आज हैन खतरा उडाउँछ नि ल ल उतान उडान त है चंग भाइहरुले अब चंगा उडाउनलाई रेडी भइरहेछ हैन सबै जना अब चंगाको चंगा बनाउँदै छन् हैन अब एकछिनपछि भाइहरुले चंगा उडाउँछ एक जना भाइ त्यहाँ छ त्यहाँ चाहिँ उले चाहिँ उडाइसकेछ अब चाहिँ के भन्छ नि जान यो कस्तो रमे के भयो भयो चंगा बनाएन यसले बनाउनलाई हो ल ल किन के रहेन Roll ups. Ready? Get the. Wait, salah jangan. Kau tiba tinjau anda tu, bukan salah ni. Saya kerja. Wait, wait, busal. Dah itu putar alah. Nampak tak? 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 Kita cuma tiup di sana.
Guys, love on in tongue.